Partiit sassarsitaminnik maanna taarseeqqinnissaminnik periarfissaqareerlutik inissereermata kommunalbestyrelsimut Avannaata Kommuniani qineqqusaartitsinerput nangillugu Ilulissani Atuarfik Mathias Stockiminngaanniit maanna tassa aallarteqqippugut, tusarnaarluarisi aamma isiginnaarluarisi. Maani inersuarminngaanniit apeqquteqartoqaqqissaaq, Tuva Monrad Hansen apeqquteqartitsissalluni piareerpoq, takanna. Tassa aperisussaq tullia ateqarpoq Ujunnguaq Henningsen, taanna uumasut nakorsaqarnerannut tunngasunut apeqquteqassaaq. Takanna. Qujanaq. Partiini tamani apeqqutigerusuppara qimmeqarnermut tunngasoq, kalaallit qimmiannut tunngasoq. Uumasut nakorsaammaaneq avannaani qimmeqarfissuarmi amigaatigaarput. Paasivaralu uumasut nakorsai taama Nuummi inissisimapput. Aamma ulluinnarni uumasut nakorsaat attavigivarpara Nuummut. Taamaattumik amigaatigivarput maani uumasut nakorsaat kalaallit qimmiata eqqarsaatigalugu amigaataalluinnarami naatsunnguamik eqqaasinnaavara uumasut nakorsaqanngimmat qimmeq toquttariaqarparput. Taavani kinguneqartarpoq, taannartaa maqaasinarpoq qimmeqarfik eqqarsaatigalugu. Taamaattumik partiit tamassi apererusuppassi taanna nakorsaaneqarsinnaava? Qujanaq. Aap, Ujunnguaq Henningsenip apeqqutaanut qujanaq. Aap, nalunngikkaluarparput nersut nakorsaqarneq Namminersorlutik Oqartussat Oqartussaaffiisa ilaanni, kisianni avannaa nunatsinni qimmeqarfiit anginersaanniikkatta taanna apeqqut aamma partiinut akitikkusupparput, kikkut siulliullutik akissuteqarusuppat. Uani isuaniik Aapia Ottosen Demokraatininngaanniit, takanna. Taanna Demokraatininngaanniit ilisimarilluarparput uumasut nakorsaqarniarneq. Tassa imaakkami avannaa qimmiat, tassa kalaallit qimmiat kisiartaavoq nunarsuarmit qimmeq akusaanngitsoq. Taamaattumik taanna eriagalugu ima pineqartussaagaluarpoq. Kisianni ukiuni arlalinnit maani uumasut nakorsaqannginnerat eqqumaffigilluarparput. Taamaakkami aamma uani qineqqusaarnermit arlaannik eqqaanikuuarput uumasut nakorsaqarnissaat maani illoqarfitsinni, taakkuuppummik uumasut nakorsaq qimmeq illersortussaavaat aammalu nakkutilliisussaalluni. Uumasut nakorsaat pingaaruteqartorujussuuvoq avammut kiinernitsinni aamma taanna ima qanoq nakkutilliiqataassagami taamatut kiineqataassaallunilu. Avannaata Kommunia Ilimanamiit Siorapaluk tikillugu qimmeqarfiuvoq, qanoq aaqqiiniarpisi illoqarfiit aamma allat eqqarsaatigalugit? Una nuna tamakkerlugu uumasunik nakorsaqarniarneq ajornartorsiutaavoq. Aamma oqarnittut aallaqqaataani qitiusoqarfimminngaanniit aqunneqarpoq, kisianni kommunitut sulissutigiuarparput ataavartunik maani avannaani uumasut nakorsaqarnissaat. Maani periarfissaqaraluarpoq nakorsiartarfeqarami isaasalerlugu. Taamaalilluni avannaat isumagisussaallugu. Taanna isumaqatiginninniarnermut suli ingerlateqqissavarput, massakkut qujanartumik avataaneersuninngaanniit nammineq piumassutsiminnik suliaqariartortunik tikittoqartarpoq, kisianni taanna naammanngerujussuarpoq, soorlu uani qimussersuaqarnialivittoq maani Ilulissani qimminnik nappaalasoqalernisoralugu tupatsitaavugut, taava qanoq kinguneqarniartoq. Tamakkua pisut pinaveersaartinniarutsigit pinngitsoorata ataavartumik uumasunik nakorsaqartariaqarpugut. Aap, Demokraatininngaanniit akissuteqarmata, taava tulliulluni akissuteqassaaq Atassumminngaanniit Aqqalu Jeremiassen, takanna. Ja, qujanaq apeqqummut. Tassami qimmeq imatut eqqarsaatigissagaanni nunarsuarmi taamani pisoqaanerpaatut inissisimasuusoq. Illersornerusariaqarparput, pisariaqavissorpoq, maannakkut annertuupilussuarmik snescooterinik qamuteriarnik tassa unammillerneqarpoq. Tupinnanngitsumillu qimmeqarneq annerusumik qaffariartunngilaq. Uumasut nakorsaqarneq allallu tamakku immaqa tikitsinnagilluunniit aallaqqaammut qiviagassaraarput, qimmiliveqarnerput qimmeqartut eqqarsaatigalugu qanoq ililluta aaqqissuuteqqinneqarsinnaanersoq. Assersuutigilaartigu soorlu Qeqqata Kommuniani ungalulersorlugu taanna inissiisimaneq qanoq kinguneqarpa? Qimmit nappaalaneranut immaqa aamma tamakkua iluaqutaasinnaapput, immaqa illersuutaasinnaapput taamanna pisoqarsinnaanerinut. Minnerunngitsumillu qimmeq qimuttoq, kalaallit qimmiat akusaanngitsoq inissisimasoq pisariaqarsorivikkaluarparpulluunniit Atassummiit Guinness World Recordsimut ilanngunneqartariaqartoq, nunatsinni nunarsuarmullu tamarmut immikkut eriagisat inissittariaqartoq, pikkorinnerusariaqarpugut avammut. tuniniarnissaanut, uumasut nakorsaqarnikkut taava aaqqiissuteqassagutta. Maani sinaakkutissani pitsaanerusunik sanasariaqarpugut Avannaata Kommuniani namminersortunilluunniit uumasut nakorsaqarfinni pilersitsisoqarsinnaanera, tassami Nuummi takoreernikuuarput, taamannak namminersortutut ingerlasoqartoq, namminersortut immaqa aamma tassani maannakkut akiliisinnaassuseq annertuvoq aalisartoqarfiulluaraat aningaasarsiorneq qaffasissumik ingerlammat, pisortat kisiisa utaqqinagit, aamma nammineq aallartikkusuttut, ammaassinnaasariaqarpugut kommunitsinni, tassami kommunerput namminersortoqarfiunerpaajuvoq, namminersortut maani ingerlalluarnerpaajupput, namminersortullu nukittunerpaajupput, taakku aamma tunaartarissavagut uumasut nakorsaqarnerluunniit pineqaraluarpat. Qujanaq. Atassuminngaanniit Aqqalu Jeremiassen, qujanaq, taava Qullerminngaanniit Erik Lange, maannakkut akissuteqassaaq takanna. Ukiuni kingullerni arlalinngortuni massakkut kommunitta iluani uumasunut nakorsaqanngilaq, assorujussuarlu taanna qimmilinnut soorunami maqaasinartartut malinnaaffigalugu nalunngilarput uanga suliannut atatillugu ilaatigut. Taamaattumik Avannaata Kommuniani pinngitsoorneqarsinnaanngilat nersutinut uumasunullu nakorsaqarnissaq. Avannaata Kommunia tassaavoq nunatsinni qimuttunik qimmeqarfik, qimmeqarfiunerpaarlu nunatsinni. Taamaattumik tupinnarujussuarput eqqumiillunilu sooruna. Sooruna Avannaata Kommunia uumasunut nakorsaqanngitsoq, nersutinut nakorsaqanngitsoq. Ilissi Qullermit soorlu qanoq qulakkeerusussavisiuk nersutut nakorsaqarnissaa maani? Pinngitsoornani kommuniminngaanniit qulakkeerneqartariaqarpoq nersutut nakorsaqarnissaa Ilulissani Avannaanilu illoqarfinni. Taanna kommuniminngaanniit tamakkiisumik anguniarneqartariaqarpoq, namminersorlutilluunniit oqartussaniikkaluarpat oqartussaaffik. Qimmeqarfinniuna tamani annerpaajusoq Avannaata Kommunia. Taanna tusaaniarneqartariaqarpoq pinngitsoornani maani nersutut nakorsaqarnissaa. Qujan. Qullerminngaanniit Erik Lange, qujanaq. Taava maannakkut Inuit Ataqatigiinniit Mikissuk Thomassen, takanna. Qujanaq apeqqutinnut. Kulturikkut aamma qimmeqarneq pingaaruteqartorujussuuvoq. Tassaniikkami aamma kulturikkut piujuinnartitsinissamut qimmimik pigisaqarneq. Soorunami immaqa qimmeqarnermut inatsit aamma ukiorpassuarni atuuttoq aamma qiviarneqartariaqarpoq. Kisiannili aamma takornariaqarnikkut, inuussutissarsiornikkut, piniarnikkut aamma nappatigineqarpoq qimmeq. Uanga aggerfinninngaanniit Qaanaaminngaanniit piniariutitut atorneqarpoq. Taakkulu aamma pisariaqartitsisuupput qimmit nakorsaqarnissamik attaveqarnissaminnillu piaartumillu saaffigisinnaasaminnik. Uanili aamma pingaaruteqartorujussuuvoq kommuni aamma tassani peqataanissaa. Naalakkersuisoqarfimmi annertuumik soorunami qimmeqarnermut inatsit assigiinngitsullu aamma qiviarneqartariaqarpoq. Taamaammat qimmeqarfinni qimmini qimuttunik annerpaani maani avannaani pigisaqarluta piniutitut atorneqarput, kulturittut aamma eriagisassatsinnik peqarput aamma taakkua. Taamaammat qimmit nakorsaqarnissaa avaqqunneqarsinnaanngilaq, taannalu aamma peqataaffigissavarput Inuit Ataqatigiinni. Ima pingaaruteqartigivoq, allaat ilaatigut nappaalanersuaq tassanngaannartumik qimmini takkussuuttarpoq. Taava qimmeqarnissamut tunngatillugu illersuutigisinnaasavut aamma sukaterneqarnissaa aamma ilaatigut immaqa avaqqunneqarsinnaanngilaq, taamaammat qimmeqarnermut tunngatillugu allatulli qimmeqarnermi misilittagalli aamma taakku peqataatinneqarnissaa pingaaruteqartorujussuuvoq. Avaqqunneqarsinnaanngilaq massakkut avannaani ingammik qimuttoqarfinni pigineqartuni qimmeqarfiusuni uumasut nakorsaqarnissaa ila. Nunarput isorartuujuvoq kujavarutta qallunaat qimmiini. Qulakkeerinneqataassavisi ilissi? Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq qulakkeerinneqataassagutta uumasut nakorsaqarnissaa avannaani maani peqarnissarput. Aap, qanoq iliorlusi qulakkeerinneqataassavisi? Soorunami qulakkiissavarput peqataanikkut, oqaloqataanikkullu, taanna allaqqunneqarsinnaanngilaq pilersinneqartariaqarlunilu maani uumasut nakorsaat. Inuit Ataqatigiinniit Mikissuk Thomassen, qujanaq. Taava maannakkut Naleqqaminngaanniit Jens Napaattooq, takanna. Ujunnguaq Henningsenip apeqqutit pingaartorujussuaq qujanaq. Tassa qimmeqarneq qiviaraanni uani qulequttami apeqqutigisat Kalaallit Nunaanni uumasut nakorsaqarfia. Aamma akisussaaffik ilanngullugu akisussaaffigisaa puigussanngilarput tassaasoq inuussutissalerinermi oqartussaaffik. Tassa avammut niuernitsinni pingaaruteqartorujussuarmik nakorsaqarneq uumasunik inissisimaffiuvoq. Avammut toqqaannaq aalisartut niuertalissappata qimmeqarnerput piinnarnagu niuernerput avammut nukittussappat avaqqussinnaanngilarput. Taamaammat Atassummiit allaniilli partiininngaanniit qaqinneqartuarput Inatsisartuni taassuma piaartumik aaqqiiffigisariaqarnera. Uanga Naleqqaminngaanniit taperserluinnaqqeqqissaarparput. Kommunalbestyrelsinngortussat avannaat pillugu Naalakkersuisunngortissanik tamanna sakkortoorujussuarmik piumasaqaatigisariaqarparput. Sisimiuninngaanniit avannamut Qaanaaq tikillugu Tunumi illoqarfii qimmeqarfiusut, qimmit ikiliartupiloorput, 30.000-ininngaanniit 15.000 inissipput, eriagisariaqartut, ullutsinnut naleqqussaaffeeqqillugu paarisariaqartut, nakkutigisariaqartut, aamma eriagiinnarnagit pitsaasumik kiffartuussissagutta niuissagutta apeqqutit pingaartorujussuaq Naleqqamit tamaviaarutigerujussuarlutik inissisimaffigissavarput. Anton Frederiksenip oqaatigiuarpaa ila rekordiliipput kalaallit qimmii nunarsuarmi. Allaat World Recordsimut atuakkamik inissittariaqarput. Oqaatigeqattaaraama tassa oqaatigeqqippaa. Partiilersuunnagu taanna anguniassavarput pingaartorujussuummat tamaviaaqataassaagut Naleqqami uagut. Aap, qujanaq. Naleqqaminngaanniit Jens Napaattooq, taava Siumuminngaanniit Parnannguaq Mathiassen, takanna. Ja, Avannaata Kommuniani uumasut nakorsaqarniarnikkut ataavartumik atorfeqartitsissagutta, atorfeqartitsinermi atugassarititaasut pilerinarsartariaqarpagut. Avannaani qimmeq illersorneqarsinnaasumik inissisimanissaa pingaarutilerujussuarmik uagut illersortussaavarput. Kulturikkut kingorna tassat ukiorparparpassuarni siulitta annassutigisimagaat illersorneqarsinnaasumik aammalu ataavartumik ingerlanneqassappata uumasut nakorsaat pinngitsoorsinnaanngilagut. Uumasut nakorsaanni ukiut marluk matuma siorna atorfinittoqaraluarpoq. Inissatigut atugassarititaasut pitsaannginnerit pissutigalugit Danmarkimut angerlaqqiinnartariaqarsimavoq taanna uumasut nakorsaatut sulileraluartoq. Taamaattumik siusissukkut iliuuseqarluta ilinniartitaanermi nukittorsaasariaqarpugut, inuusuttunut kajuminnartunngortittariaqarparput uumasut nakorsanngorniarsinnaaneq. Taamaaliunnginnissatsinnut akissaqanngilagut. Qujanaq. Aap, Siumuminngaanniit Parnannguaq Mathiassen akissuteqareermat taava maannakkut Messengerikkut immiussaasumik apeqquteqartumik takusaqartussanngorpugut, taanna apeqquteqartoq Upernavimminngaanniit apeqquteqartuuvoq, taanna takullugulu tusariartigu. Anukkut, Upernavimminngaanniit Jan Kleinschmidt. Qineqqusaartunut apeqqutissakka ukuupput. Arlaliugaluarput kisianni ataasiinnaq tigugallassuara. Nunaminertalerinermut tunngasuuvoq. Umiatsiaq pujortuleeqqat uninngaannartut maani Upernavimmi ukiut 25-issaat aallartippara Upernavimmi najugaqarlunga. Umiatsianut iliorivissatut maanna ulikkaavipput. Angallatit umiatsiallu atorunnaarnikut angallataatillit inangersimaarpaat. Ullutsinni atuisussaagaluit nunaminertamilluunniit soqanngillat atorsinnaasatsinnik. Tamatumalu kingunerivaa sumut tamaanga ilioraanersuaq. Illoqarfitsinni kusassaataanngilluinnarlutik. Avannaata Kommuniani teknikkikkut aqutsisoqarfimmi 2019-imi maajimi angallatit allagartalersorneqarput piginnittunik saaffiginnissummik angallatit innuttaanit saaffiginnissutigineqanngippata kommunimit piiarneqassaaq, ullorlu manna tikillugu susoqanngilaq. Maanna teknikkikkut aqutsisoqarfik Ilulissani ingerlanneqarpoq. Kanani maanilu Upernavimmi teknikkeqarfiit immikkoortortoqarfianni sulisut allakkerisuituinnaq sulisuupput, tassa imaappoq takananiluunniit aalajangiisoqarsinnaanngillat utaqqisaagallartumik nunaminertamut tunisisinnaanngillalluunniit. Sunaana taama equngassuteqartigisoq. Atortorissaarutit, atortussat pisiarineqarnikut atorneqanngitsut teknikkikkut atortorissaarutit iluarsaat sinnissamut atortut ukiut ingerlanerini kommunit pisiarinikuusai annertoorujussuit illoqarfitsinni nunaqarfitsinni atorneqaratik asiuinnartut nalilersulaaraluaraanni qanormita naleqartigissagaluarpat, ila millionerpassuussagaluarput. Assersuutitut taaginnarsinnaavakka motorbådinik taaneqartartut nunaqarfiit arfineq-pingasunut nassiussorneqarnikuusimassasut nalunngilakka. Aammalumi takusarnikuuakka, taakkualu ataatsit 22.000, 23.000 missaanni naleqarput, minnerpaamillu 250.000 aningaasartuutigineqarsimallutik. Sorpassuarujorujussuit taagorneqarsinnaagaluarput maaniinnarmi uninngasut asuli atorneqaratik kuuffiliassat assersuutigisinnaavagut asfalt nappartaniittut ukiorpassuarni maani uninngaannarnikut Soormitaava una atorneqanngitsut aningaasarpassuillu maanngaanna eqqarneqartut takusinnaavagut. Qujanaq. Allan Schmidt Upernavimminngaanniit apeqquteqarpoq, tassa umiatsiat ilai atorneeruttut sumi tamaaniittut aammalu nunaminertanik tunniussisarneq illoqarfikkaartumik aamma oqartussaaffigineqarsinnaanera tunngassuteqartoq ilanngullugu apeqqutigivaa. Demokraatininngaanniit Palle Jeremiassen takanna. Tassa Janni apeqquterneq qujanaq, aamma kingullermi Upernavimmiikkama aamma taannarpiaq eqqartorparput. Piffimmi pinngitsoornani aalajangiisoqartariaqarpoq nunaminertanik tunniussinerlu tassaniittariaqarluni. Kisianni ajoraluartumik ukua eqqaasai 2019-imi allagartalersorneqartut umiatsiarpassuit uninngasut Upernavimmi Uummannami aamma maani. Taakkua piiarneqarnissaat siunniunneqarnikuugaluarpoq. Kisianni unitsinneqarnikuuvoq KNAPK-minngaanniit umiatsiat taakkua ilai ISO aqqutigalugu pigineqarnera pissutigalugu attorneqaqquneqaratik. Pigineqarmata uagut kommuniminngaanniit taamaattumik illuarsinnaanngilagut. Taanna aporfiunikuuvoq. Kisianni uani apeqqutigisaani ilumoorpoq. Ilituallaaqaat pinngitsooratik piiarneqartariaqarput, taannalu aaqqiissutissaq KNAPK-kkut allat suleqatigalugit suleqatigiissutigisariaqarparput. Taamaaliunngikkutta Jannip umiatsiaata inissiffissaa Upernavimmi nassaarsinnaanngilagut ukua uninngaannartorsuit peqqutigalugit. Aamma Uummannami taamaappoq. Aamma ujartugai kommunip allaffiani Upernavimmi sulisut aalajangiisinnaatitaanngitsut taakku qanoq aaqqiiffiginiarpisigit? Aalajangiisinnaassuseqarput. Kommuni imanna sanaajuvoq, illoqarfik Ilulissat immikkut aqutsisoqarfiuvoq, Uummannaq immikkut aqutsisoqarfiuvoq, Upernavik aqutsisoqarfiuvoq, Qaanaaq aqutsisoqarfiuvoq, Namarmik By siaffeqarput, Namarmik Teknikkimik immikkoortaqarfeqarput, taamaattumik aalajangiisinnaassuseq piffinni aamma tamani massakkut ingerlavoq. Aap. Demokraatininngaanniit Palle Jeremiassen, qujanaq. Taava maannakkut Atassumminngaanniit Arnaq Jørgensen, takanna. Ja, Janni, apeqqutaanut qujanaq. Taamaammat Avannaata Kommunia avinneqartariaqartoq nunaminertanik namminersortunik inissiivissanik umiatsianik allatigullu pisattanik ilaaravissatut illoqarfiit ilavani taamatut namminersortunut mattitsuinnarata isaasalerlugu aaqqiisoqartariaqartoq. Avannaata Kommunia annertuvallaaqaaq. Uatsiugallartussaammat piffissaq qaninnerusoq eqqarsaatigalugu qanoq aaqqiisoqarsinnaava? Nangeriarukku oqarsinnaavunga imannak. Taama aamma uani piginnittut akisussaaffimmik tigusariaqarput. Ajornaqaaq pisortanut utaqqiinnarneq annertuallaaqaaq. Kommuni suni tamanik akisussaatinniarneqarsinnaanngilaq. Ajornaqaaq tamakkua quitut atorneqartut angallatit immaqa sissami uninngaannartut qiviariaraanni. Piginnittui tassani akisussaanerpaajupput. Sooq naggataani pisortat kisimik pisuutinniarneqartassappat, atagu taava immitsinnut tassani qivialaarta akisussaaffik uagutsinniit aallartittariaqarpoq, oqariartorniarutta pitsaasumik aallariartussalluta illoqarfipput kusanartuutillugu immitsinnut taava qivialaarniarta quitut atorutsigu angallapput sissami nammineq aamma tukassaaqqataavugut, aaqqeeqataasinnaavugut suleqataagutta, suleqataanerlu taanna kinguneqarsinnaavoq illoqarfinni tamani. Qanoq sukannerusumik taava piumaffigisinnaavisiuk angallataatillit sissamiititsiinnartut allanilu? Angallataateqartut ilaa taakku oqarfigineqarnikuupput. Aamma inersimasut oqaluunneqaannarsinnaanngillat. Meeqqat uani eqqartunngilagut, inersimasut eqqartorpagut, inersimasut akisussaaffimmik tigusisinnaanertik paasisariaqarpaat kommunitsinni tamatta suleqatigiinniarutta, siunertaq pitsaanerusoq ujartorniarutsigu, inuit maaniittut suleqatigiit assersuutigalugu kattuffiit peqatigiiffiillu taavalu siunnersuisooqatigiit assigiinngitsut suleqatigisariaqarpagut. Qujanaq. Aqqalu Jeremiassen, Atassumminngaanniit qujanaq. Taava maannakkut Erik Lange, Qullerminngaanniit. Qujanaq. Nappaanissannut utaqqiusartunga. Nappaanasoriusaarik. Kisimiikkunarami. Ei, apeqqutigineqartoq una ilisarnartorujussuuvoq aamma sumi tamaani takussaavoq, kisianni Namminersorlutik Oqartussaniittorujussuuvoq, apeqqutigineqartoq taassuma akissuteqaatissaa piviusoq. Tassami angallatinik aserorterisitsisarnermi angissuteritinneqartup angisoorujussuuvoq. Taakkunanngaanniillu mikinerit tapiiffigineqarlutik aserorterneqarsinnaanngitsut illoqarfinni nunaqarfinnilu katersorput. Ilulissaniittoqarpoq arlalinnik aserorterneqarnissaminnut mikivallaartut, tapiiffigineqarsinnaanngitsut, nunaqarfinniittorpassuaqarpoq, aamma illoqarfinniipput allani aamma aserorterneqarnissaminnut inuuttut. Taamaattumik aserorterissitsisarnermut inatsit namminersornerullutik oqartussaniittoq kommunit piumaffigisariaqarparput. Illoqarfinni nunaqarfinni angallatikkunut umiatsiakkunullu ilioqqaavigiinnassanngikkutsigit. Nunatallu kusanarnerusut, imartallu kusanarnerusut angussagutsigit. Angallatinik aserorterissitsisarnermut angissusereertinneqartut minnerpaaffilerneqarnissaa ammut suli milliteqqillugu. Taamaalillutik illoqarfinni nunaqarfinnilu umiatsiakorpassuit angallatikkorpassuillu ilaatigut nunaqaaniittut, ilaatigullu immami quiusut, takussaanera immaqa millisisinnaavarput. Periarfissaq siulliuvoq Namminersorlutik Oqartussanit saaffiginninnissaq aserorterissitsisinnaanermut angissusereertinneqartut piaartumik millitinneqarnissaat, taanna nunatta tamarmi pisariaqartippaa aamma Avannaata Kommuniata. Suleqarnissamut piffissaq naavoq. Erik Lange, Qulleq, qujanaq. Taava maannakkut Naleqqaminngaanniit Knud Fleischer. Qujanaq, tassa uani qineqqusaarnermi Inatsisartuni kommuninullu qineqqusaarnermi illoqarfiit pinilerujussuupput. Qineqqusaartut amerlasoorujussuupput. Uanga nunaqarfimminngaanniit qineqqusaarpunga kommunimut pillugu nunaqarfiit piffissami sivisuallaamik puigorneqarsimammata. Eqqagassat eqqarsaatigalugit ilumoortoqarpoq, sumi tamani eqqagassaqarpoq. Nakkutigineqanngitsunik, orninneqarneq ajortunik. Inuit piginnittut ilaatigut piginnissimasut akiliisinnaajunnaarnikuunertik pissutigalugu qanoq iliorsinnaanngitsut, ikuallanneqarsinnaannginnerilu pissutigalugu ikuallaasinnaannginnerlu nunaqarfinni pissutigalugu uninngaannalersimasut ukiorpassuarni. Taamaattumik nunaqarfimmiut annertoorujorujussuarmik neriukkaluarama aamma nunami inooqataammata annertuumik qaammarsaaffigineqarnissaat kommuniminngaanniit, kommunimut saaffiginnittarneq ukiuni kingullerni oqimaappoq. Assersuutigiinnarlugu nunaqarfik oqaatsut pillugu 14-eriarlunga borgmesterimut saaffiginnippunga pisariaqarmat inuit illoqarfimmiuppata nunaqarfimmiuppataluunniit tamaasa isigalugit sullinneqartariaqartut. Ataasiaannarlungaluunniit isertinneqarnikuunngilanga, uagut siuarsaaniarsarivugut illoqarfiuppat nunaqarfiuppat, taannartaalu neriuppunga kommunimut uani qinigassanngortittut eqqaamassagaat aamma nunaqarfimmiut annertuumik ikiorneqarnissaat. Taamaaligutta kivitassarput oqinnerulissammat nunaqarfinni, nunaqarfimmiut. Akinissamut piffissaq naavoq. Knud Fleischer, Naleqqaminngaanniit, qujanaq. Una borgmesterimut toqqaannaq oqaasiummat akitilaarlugu taava oqaaseqartussamik tullermut ingerlaqqissuugut. Uannut saaffiginnittut tamarmik tikilluaqqusaasarput. Aamma allaffinnut matora ammasuaannarpoq, aamma sianertoqarsimatillugu allagartamik tigusisimagaangama sianertarpunga inunnut taakkununnga nammineerlunga. Taamaattumik uannut 14-eriarluni saaffiginnissimanera ilisarinngilara. Taamaattumik uanga kikkut tamarmik saaffiginnittut immaqa borgmesterinik ammanersaavunga, matora ammanersaavoq, kikkut tamarmik kaffisortillu assigiinngitsunut oqaloqatiginnissinnaapput. Qujanaq. Naatsumik taanna akineqareermat taava Siumuminngaanniit Lars-Erik Gabrielsen takanna. Tassa arlaqartut apeqqutit ima ilaatigut taakku angallatit aserortersinnaanerup tunngasut aporfik eqqaaneqarpoq aamma Inatsisartuni qineqqusaarnermut taanna iserfigineqarpoq. Uani pingaarnerpaavoq illoqarfiit kusanartuutinnissaat. Assorujussuaq pingaaruteqarpoq. Taamaammat piginnittut oqaloqatigineqarsinnaapput, Ilulissat eqqarsaatigiinnaraanni queqarfik taanna oktobarimi piiarneqartussaagaluarpoq, piiarneqanngillat, kusanaatsuppilussuit inissamillu annertuumik tigusilluni annermik, piffimmi annertuumik amigaateqartilluta. Taava uagut allaanerusumik eqqarsarpugut, tassa eqqagaq massakkut aamma torrallaasimagami taakku poorsui illoqarfimmiit oqarfinni angallattarlugit taava Sisimiuni kukuttarniarlugit. Taava allaqqinnaamik eqqarsarpugut tassa ingitassaq naqillugu aamma angallat sequtserneqarsinnaavoq sequtserlugu isateriarlugu naqillugu betonimik poorlugu, betongersuit taakku sumiluunniit atorneqarsinnaapput, qaleriissaallugit illorsualiarineqarsinnaapput, killeqanngilaq, imaani iliorarneqarsinnaapput, ilimanaq immaqa nunniorneqarsinnaavoq anerumik illersuuserlugu ukiualunnguit piffissaqaraanni eqqagassanik taamatut poortuilluni. Pissutigalugu ima imminut akilersinnaassuteqartigivoq. Kubikmeterit ataaseq atorlugu betonkloserujussuit 1,5 meter, 1,5 meterit sananeqarsinnaapput. Massakkut angallassivugut ingitassat assartortarpagut nunaqarfimminngaanniit illoqarfimmut, lastbiilimik majuttarpagut, aamma qorsorpaluttut taanna Nagdlunguup piginngisaa umiarsuaq tikikkaangat tassunga issoraattarpugut ikuallatassanngoriartortillugu. Taamaammat atorluaassuugut ingitassanik, poortorlugit cementinngorlugit, atorluarlugit piujuartitsilluta mingutsitsinnata taavalu ingitassanik atorluaalluta. Tassa siunissarivarput taanna pissutigalugu illoqarfipput kusanarninngortariaqarpoq. Qujanaq. Aap, Siumuminngaanniit Lars-Erik Gabrielsen, qujanaq, taava Inuit Ataqatigiinniit Bent Kristiansen. Qujanaq. Tassa apeqqutit uuma tamatulutta immaqa aqqusaarpaatigut aammalu illoqarfigisatsinni ilisarnartorujussuuvoq taanna apeqqut ulluinnarigaaratsigu. Immikkuugaluttut arlallit uani taasariaqarput. Issumut tunngasut aamma tikinneqartut. Aamma taakku peqqissaartumik suliassaapput, piginnittuusunik pituttungaaffeqartut aammalu inatsisimik tunngassuteqartumik suliassat. Aamma taakku peqqissaartumik suliaralugu ingerlatassaaneri maluginiarnarpoq aammalu ilaanni immaqa qularnanngitsumik aporfiulaartartut uani apeqqummi. Nunaminertamik aqutsineq nalilersussuarput piffimmi oqinnerusumik ingerlasinnaappat taava tassa piffimmi aalajangertarnerit aqqutissiuunneqassapput. Taamatullu aamma akisussaaffiit uani eqqartorneqartillugit, nunaminertat aammalu akisussaaffiit imartamiittut. Taakkua immikkuullaarinneri maluginiassuagut. Nunaminertat tassa kommunip taakku nunaminertat nunamiittut akisussaaffigigai imartat avasinnerusumik umiarsualivimmi Namminersorlutik Oqartussat akisussaaffigimmatigit. Taakkualu aamma raallip ulluinnarni akisussaaffik taanna aqullugu. Aqqutissaq uaniippoq illoqarfinni tamani, tassani umiarsualivinnik atuisut ataatsimoorullugu suliarisinnaasaat umiarsualivimmi siunnersuisoqatigeeqarnikkut, raallip peqataaneratigut, kommunip peqataaneratigut, aalisartunik peqatigiiffiit peqataatinnerisigut, taamaalilluni umiarsualiveqarnermi pissutsit imartaaniippat aamma nunataaniippat sukumiisumik nalilersorneqarlutillu atuisunik isummersorfigineqarlutik aaqqissuunneqartariaqarnerat aqqutissaq taanna tikkuarparpugut Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Ilulissani taanna aallartereerpoq, avannamullu Uummannamut Upernavimmullu aamma ingerlateqqinnissaa aamma tullinnguuttuulluni. Aap, Bent Kristiansen, Inuit Ataqatigiinninngaanniit qujanaq. Taava maannakkut inersuarminngaanniit apeqquteqartitsissaagut aamma piffissaq ingerlalertormat uani kingullertigut naannerumaanik akisarsinnaagussi saattukujuit manngertunngorlugu. Tassa iluassagaluarpoq, apeqquteqartussaq tulleq maanna piareerpoq. Tassa Claus Foss Hansen apeqquteqassaaq marloqiusamik qinigaaffeqartarnermut tunngasumik. Takanna. Qujanaq. Kiisa sapaatip apeqquteqartunga, Inatsisartunut qineqqusaagami pilluarit. Taavalu massakkullu aamma kommunimut qineqqusaallutit. Apeqqut, qanoq Inatsisartuninngaanniit Avannaata Kommunianut sulissuit iluaqutaasumut, soorlu assersuutillugu, budgetti, finanslovi, ukiut tamaasa 1,3 milliardersuit aggortarpai nunamut piareersarnissamut, illunut sananissanut, Nuuk Kommunia, utoqqatserpunga, Sermersuup Kommunia, 1 milliardinga pisartuaannarpaa, sineriaalu 300.000-iinnarnik paallutik pisarpaat. Eqqugasoqarpoq arlaannik taakkua, tamakkua pillugit. Assersuutigaluunniit aamma qimmit nakorsaat. Aajuku Nuummi aneeruttarpaat allunaasalersortarlutik, inuttaanut soorunami taanna ajunngitsorujuuvoq. Kisianni maani qimmit qimusseqartut, qimmeqartut, qimussertitsisartarlutillu, aalisartarlutillu, qimmit tamakku pingaartorujuuvoq inuunerfissannut, oorisiarneq, inuiaqatinnik tamatta taamani pisarpugut. Apeqqutit ersarippoq, Aqqalu Jeremiassenimut aamma taanna apeqqut naleqquppoq, Inatsisartumut aamma ilaasartaagami. Marluullutik Inatsisartunut qinigaaqqammerput Jens Napaattooq aamma Aqqalu Jeremiassen ukua marloqiusamik qinigaalluni qanoq iluaqutaasoqarsinnaava. Jens Napaattooq, illit toqqaannarlutit siulliullutit aperineqaravit, takanna akissuteqarnissamut. Qujanaq, apeqqummi pingaartorujussuarmut. Tassa inuusuttuarakasiullungalu arlariinnik namminersorlutik ingerlallungalu suliffeqartuaannarneq sungiusimavara. Aamma politikkikkut taama inissisimaneq nukittoqutaasorujussuartut isigaara. Soorunami ilaanni ilumoorputit aporfeqarsinnaasarpoq, ukiakkut Inatsisartut ulapaartorujussuunata nalaani kommuni aappaagumut aningaasaliissutitut isumasioqatigiittut ingerlattarpaat. Taanna killeqartarpoq peqataaffiginissaa, kisianni borgmesteriutitaqarluta qanimut siunnerfigisut suleqatigeeqqissaartut inissittaratsigit. Qitiusumik iluaqutaaginnartarpoq inatsiserpassuit kommunimut aamma akerlianik. Borgmesterimik ataasiarnera attaveqartarnikuuvunga Aqqalu Jeremiassenip utoqqaat illuanni siunnersuuteqalermat pilersitsisariaqarnerput avannaani amerlasoorparujussuartigut iluaqutaasarpoq. Taamaammat sanngiiffiit ikinnerupput iluaqutissaat amerlanerujussuupput nukissaqarfigikkaanni pimoorukkaanni, kisianni ilaquttama ilaanni soorunami sulikatatunga qatsuttarpaannga ilaanni nunnussuarmut weekendit sapaatip tamaat ilanngullugit ingerlasaratta. Taamatut akisussaaffimmik tigusissagaanni taannalu akuerimmagu tunualersaaraluarlugu sassaqqippunga nukissaqarlunga tamaasa ingerlassinnaattut misigisimagama. Aamma naalakkersuisunut neqeroorfigineqaraluaruma naamiissaanga avannaanut uummammioqarfigiga inerisagassat amerlanermut. Taamaammat marluk sapernagit sassarpunga nukissaqarfigalugu misigisimagama. Qujanarlu apeqqummik ersarissumut eqqartorneqaqisumullu. Jens Napaattooq, Naleqqaminngaanniit. Qujanaq aamma Aqqalu Jeremiassen, uani apeqquteqartumik aamma ilanngunneqarmat. Aqqalu Jeremiassen, takanna. Qujanaq apeqqummut, aamma taanna nuannerpoq taamanna aperisoqarmat. Tassami immaqa assersuusiussaagami imanna uanga nammineq 2017-imi kommunalbestyrelsimi ilaasortanngoqqaarpunga. Taamanikkut namminersortuuvugut 2020 tikillugu namminersortutut saniatigut ingerlappara kommunalbestyrelsiutigalugu taavalu aamma 2018-imi Inatsisartunut iserlunga. 2019-imi kommunalbestyrelsimut siunnersuutigivara utoqqaat illuat Ilulissani. Inatsisartutigullu maanilu kommunalbestyrelsimi tamakkiisumik tunuliaqutserneqarmat aamma 2021-mi aningaasanut Inatsisartunut isumaqatigiinniarnermi aamma taanna iluatsillugu. Angusarujussuaq inuup piumassusillit angusinnaasaa, piumassuseq nukiuvoq, taanna eqqaamassavarput, sulerusuttut suliniarlik aporfissalersornagit, aamma maani illuatungaani nunaqqatigut sumiluunniit sulerusuppata taamanna aporfissalersussanngilagut, politikkikkut taava sulerusuttut aamma suliniarlik, nalunngilarput ilaatigoriarluni iluaagineqarsinnaasartoq, kisiannili suliaq nuannarigaanni aallussinnaallugulu misigisimalluni nukissaarluni. Ajunngilaq, taamanna ingerlasinnaaniarli aajunali pingaarnerpaatitarput Atassummi. Partiitut angisoorsuunngilagut, unammilligassarput angisuupilussuusarpoq. Taamaattumillu marloqiusamik qineqqusaarnissat atorfissaqartinneqartartut taakku isertuunneqarsinnaanngillat, taamaanngippat unammilligassat angisuupilussuusut sassartitassarisinnaasat amigartupilussuusinnaapput, partiirujussuit allat ajornartorsiutiginngilaat tamanna tikkuartuutigikkuttoorsinnaavaat, uagulli naammanngitsunut paarpugut tassuuna. Qujanaq. Piffissaq imaalereermat, Lars-Erik Gabrielsen, Siumuminngaanniit, takanna. Tassa marlunnik qinigaaffeqarnissamut tunngasoq uku marluk nammineq aalajangigaarivaat. Uanga nammineerlunga aamma tassami kaammattorneqaraluarpunga Inatsisartuni sassassisunga, kisianni uanga pingaartissimavara tamakkiisumik kommunimi sassassallunga, taannarpiaq ukatararusukkakku uanga inuttut namminerpiaq pingaartujuaannartutut isigivara piffimmi najuttuarnissara pisut malinnaaffigeqqissaarnissaa pillugu. Soorlu aamma eqqaamassavarput innuttaasutut Uummannamiikkuma, Upernavimmiikkuma, Qaanaamiikkuma qinikkat qanimut peqanngissimaartarnerit takusannginnerat assorsuaq ajornartorsiutigisarpaat. Aamma ataatsimiinnernut qujanartumik atortorissaarutitigut imaat ataatsimeeqataasoqarsinnaasarpoq, kisianni inuit najuullutik ataatsimiittussaanerat taanna pisussaaffiuvoq, uanni taamaappoq, taamaammat assigiinngissuteqarpugut, uanga pingaartippara piffimmi najuutissallunga, aamma innuttaasut upperakkit oqarpata qinikkat piffinni najuuttarneri amigaatigivagut, taamaammat allanngortoqartariaqarpoq, ilaatigut allaat eqqartorneqarpoq. Uummannap Upernavik Qaanaarlu immikkut borgmestereqartariaqartut taavalu borgmesteri immaqa anginerulaaq maaniilluni. Tassa taanna pingaartigivoq qanimut politikerit aamma najuunnissaat. Tassa paasilluarpakka ukua toqqammavilersuutigisaat soorlu taamatut inississimanertik. Taakkua nammineq akissutisi akisussaaffigivaat aamma ajunngilaq uanga isin. Ersarippoq. Lars-Erik Gabrielsen Siumuminngaanniit, taava Erik Lange Qullerminngaanniit, takanna. Aappit, unaana oqaatigilaarniarlugu tassa kommunimut Inatsisartunullu marloqiusamik ilaasortaataqarnermi kommunimut immaqa ataatsimiititalianut pingaarutilinnut arlaannulluunniit ilaasortaanngikkaanni imatut apeqquserneqarsinnaarpasigunanngikkaluarpoq, kisianni aalisartut piniartullu atugaat eqqarsaatigalugu ukiuni kingullerni sisamani aalisarnermut ataatsimiititaliap siulittaasuat aamma Inatsisartunut ilaasortaavoq. Taannalu peqatigiiffimmiit kattuffimmillu, peqatigiiffinniit kattuffimmiillu naapinniarnera assorujussuaq ajornartorsiutigisarparput, oqaloqatigisarparput aalisartut piniartullu Ilulissanut aqqusaaraangat. Taamaakkami imatut toqqaannartumik ajoquteqanngitsutut taaneqarsinnaanngitsoq uanga isumaqarpunga. Una innuttaasut qanimut sullinneqarnissaannut attuumassutilerujussuuvoq pingaartumik ataatsimiititaliani pingaaruteqartunik kommunimut inissisimagaanni. Taanna isumaqarpunga eqqarsaatigilluaqqaartariaqartoq. Uani maqaasinartarpallaaqaaq marloqiusanik ilaasortaaffeqarluta kommunimut ilaasortaasut. Erik Lange, Qullerminngaanniit qujanaq. Taava Demokraatininngaanniit Palle Jeremiassen, akissuteqassuit takanna. Tassa inuup kialuunniit pisinnaatitaaffigivaa nammineq sumut qinigassanngortinniarnerluni. Aamma innuttaasut nammineq aalajangertarpaat qinigartik marloqiusamik inissisimassanersoq. Taamaattumik inuup piginnaatitaaffianiippoq. Aamma massakkut kunaa pissuserisat ataatsimiittarneri imaanngilaq inuit tamatta issiaqatigiilluta ataatsimiittugut. Elektronikki aqqutigalugu ataatsimiinnerit ingerlanneqartarput, piffissaqartitaasut malillugit ataatsimiititaliat aaqqissuuttarpaat ataatsimiiffissat nammineq aalajangerlugit nalunaaqutaq qanoq pissanersoq, aammalu elektronikki aqqutigalugu ataatsimiinnerit ingerlattarlugit. Ukiumut marloriaannarlugu kunaa pissuserisat naapilluta ataatsimiittarpugut. Aamma oqarnerattuut uanga nammineerlunga Inatsisartuni ilaasortaasut suleqatigisakka qanimut attavigalugit assigiinngitsutigut suleqatigiilluta assigiinngitsunik sunniiniarnerit ingerlattarpagut, kommunimullu annertuumik aamma taakku iluaqutaasarput. Aamma oqaatigisinnaavara ukua Jensi eqqarsaatigissagaanni ataatsimiinnerit tamaviisa ilaasarput. Imaanngilaq peqataannginnami illup iluani peqataanngitsoq, elektronikkimi periarfissaavoq massakkut teknologi atorlugu ataatsimeeqataasinnaaneq. Aamma inatsisini taamaappoq. Qujanaq. Demokraatininngaanniit Palle Jeremiassen, qujanaq. Taava Inuit Ataqatigiinniit Bent Kristiansen, takanna. Qujanaq. Tassa uanga toqqarpara qinigaaffik ataaseq. 16-17-imi Inatsisartuni ilaasortaatsiarninni kommunimi sulinngilanga, kommunimi qinikkatut sulinngilanga Inatsisartuni sulillunga. Taanna partiit aamma nammineq inummut inissisimatittarpaa toqqagassatut. Takusarnikuuakka qinikkat marluinnik ilaasortaaffillit ajornaquteqanngitsumik ataatsimiinnerni peqataasut. Aamma takusarpakka qinikkat ilaat ajornartorsiuteqartorujussuit piffissaq taakku qinigaaffiit marluk ataatsikkut ingerlannissaannik. Ila piffissaq ataaseq piffiit marluk ataatsikkoortinneqarsinnaannginneri ilaanni takkuttarpoq. Pingaartumik aamma taakku qinigaaffiit saniatigut suliffeqarsimagaanni. Taamaattumik aamma ilaatigut aalisarnermut ataatsimiititaliap siulittaasua Ilulissani aalisartut ujartortaraat maani ataatsimiisitsisinermut takunikuunnginnamikku. Pissutsit taamaattut ataasiakkaat aportarput, pinngitsoorsinnaajunnaartarput aportarnerat, ila suliassani amerlavallaanik tigoraasimanermi. Taamaattumik uanga qinigaaffik ataaseq toqqarpara. Taannalu aamma naatsorsuutigissavarsi suliarissinnga. Qujanaq. Bent Kristiansen, qujanaq. Taava apeqqut kingullerpaaq maanngaanniit apeqqutigineqartussaq. Tassa apriilip aallaqqaataani kommunalbestyrelsimut qinersisoqareerpat partiit qanoq inissisimaniarnersut maanngaanniit apeqqutigissavarput. Partiini anginerni qinigaanerpaaq tassaassava borgmesterissatut piukkunneqartoq imaluunniit partiit qanoq ilussinni aaqqiivisi, taava aamma partiit mikinerit ukua eqqarsaatigalugit arlaatigut ikorfartuissappata taakkununnga sorleq orniginarnerussava? Siullermik Demokraatininngaanniit A.P. Ottosen, takanna. Taanna Demokraatininngaanniit uanga eqqartoreernikuuarput. Inuit qinersisussaasut taakkua qinersiussat ataqqisariaqarparput. Tassanilu qiginagaanerpaaq, soorlu uagut Demokraatininngaanniit qiginagaanerpaaq arlaat borgmesterinngussaaq. Imaanngitsoq inuk ataaseq aalajangereerlugu borgmesteritut piukkussagipput. Tassa imaappoq partiit iluannit qiginagaanerpaaq taanna ima borgmesteritut piukkupparput uagut. Piukkutissavarput. Taama sassartissavarput. Demokraatini Taapi Ottosen, taava Naleqqaminngaanniit kina akissuteqarpoq, Jens Napaattoor takanna. Tassa uagut immaqa pisooqataasut ilagivaatigut nutaaliornitsinnut maannakkut borgmesteri attaviitsoq toqqarnikuuarput Naleqqami marluinnakassaalluta sunniuteqaqataarusulluta. Aamma neriorsoqatigiippugut partiit siammasissorujussuusut Demokraatit, Inuit Ataqatigiit, Atassut, Naleraq attaviitsorlu suleqatigiissasugut nunat inuit pillugit. Assaat avannaamiut maligassuisugut. Nuna tamakkerlugu atulersinnaavaat periuserput. Aamma malugivara suli Siumut blokkertoq. Nammineq Siumuminngoq pigunik aaqqissavaat naamik. Ila kommuni pigaangat partiit qimalaarlugu, ataatsimuulaarlugu nuna salliutittartigit, uanga taanna ujartoqqissavarput, Naleqqami 19-inik sassartitaqarpugut, piukkunnartorpassuallit. Qinigaanerpaaq ilissi ilussinni ilissi borgmesterinngortitsissagaluarussi, qinigaanerpaassuit imaluunniit qanoq ilissi eqqarsarpisi? Tassa taanna iluminni Naleqqakkut nammineq toqqarneqassagunik aalajangerumaarpaat aamma katersuuffiuneqarsinnaasoq ujartorumaarpaat inuit aallaavigalugit inissinnissarput qinigaanerpaaq taanna Demokraatit oqariartuutit aamma pissusissamisoortarpaat aamma nalinginnaasuusarpoq aamma uagut taamaaqatarsinnaavugut. Aap, akissuersarippoq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Bent Kristiansen takanna. Aap, tassa Inuit Ataqatigiit aamma ileqquukkajuttarparput qinigaanerpaamik innersuussisarluta. Aammalu una uani oqaatigineqartut ilalerusuppara suleqatigiinneq massakkut naammassiligarput partiit sisamat aamma attaviit peqatigalugu. Takutitsimmat aamma taama siammasitsigigaluarluni ataatsimut anguniagaqatigiikkaanni aamma anguniagassaq anguneqarsinnaasartut. Taamaattumik suleqatigeriaatsit taakkua aamma ornigilluinnarlugit ingerlaqqinnissarput aamma Inuit Ataqatigiinni takorloorparput. Siammasittumik, innuttaasut siammasittumik sinnerlugit tunngaveqartumik. Qujanaq. Qinigaanerpaajussuaq. Tassa oqarnittut partiimi qinigaanerpaamik innersuussinissaq Inuit Ataqatigiinniit ornigisarparput. Partiit iluanni aallaaveqartillumi oqarluta. Bent Kristiansen, Inuit Ataqatigiit, qujanaq. Taava Atassummiit Aqqalu Jeremiassen, takanna. Politikki naaperiarfiusuaannarpoq. Naaperiaanermilu kikkut suleqatigissanersut aalajangerneqartarput. Taamaattumillu aamma uani oqartoqareerneratut misilinneqarnikuunngitsoq aamma uagut Atassummi akisussaaffimmik tiguseqataalluta tamanna aamma atorparput. Ila aamma angusat imaannaanngissimaqaat soorunalimi isassaqartarpugut partiit taama amerlatigisut suleqatigissatilluta. Politikki naaperiaaffiummat suut suleqatigiissutissaginerlugit ujartugassaasarmata naapeqatigiiffissaqarluarnerusimagatta partiit aatsaat taamak amerlatigisut suleqatigiinnerat siammasinnerpaaq takutinneqarpoq. Aamma taanna misilinneqarnera isumaqarpugut peqqinnartuusoq Atassummi. Tassami ataasiinnaat siuttuujuartillugit taamaattussaannartut suna tamarmi inissinneqartarpoq. Maannakkullu nutaarluinnaq misilinneqarluni tamassumunnga. Aamma siuttoorusukkussi ilaanni siuttuukuttoorsinnaavugut tassunga ajukkutinngerujussuarpunga. Oqarussi taamaallaat tamanna piviusunngortissaqqaarakku. Qujanaq. Aqqalu Jeremiassen, Atassut, qujanaq. Taava Siumuminngaanniit Lars-Erik Gabrielsen, takanna. Tassa Siumumi ileqquuvoq qinigaanerpaaq borgmesterinngortarluni. Tassa apeqqutaaginnarpoq partiit anginerpaanngornersoq. Aamma ukua toqqammavilersuutigisaat siammasissumik sulillutik allamik periarfissaqarnikuunngillat. Allamik periarfissaqannginnamiuk taanna toqqarnikuugaat. Eqqaamasariaqarparput taanna. Qimaasoqartoruna akisussaaffik tigujumaneqarani. Siumut anginerpaajuvoq kingullermik qulaaluani ilaasortaatitaqarluni. Issiavik kissalaaq perusullugu attavittunngortoqarsinnarluni borgmesterinngortitsisoqarnera. Kusanaannerpaarpaarpaavoq politikkimut oqaluttuarisaanermi. Uninngaannarsimasoqarsinnaagaluarpoq. Uupakanneqarnani illuatungaanut nuulluni massakkut assiliaq kusanartunngorsinnaagaluarpoq. Kisianni oqaluttuaq aallaaveqarpoq. Taamaammat qinersisartut ataqqinartut qinersimasaat amerlanerussuteqarnerpaasut kingullermik Siumut qulaaluani ilaasortaatitaqarluni. Nalinginnaannaap missukutarineqarluni pinera uku akisussaaffigivaat issiavik kissalaartoq pillugu. Qujanaq. Lars-Erik Gabrielsen Siumuminngaanniit, qujanaq. Taava Palle Jeremiassen, uani toqqaannartumik pineqaravit naatsunnguamik, naatsunnguamik. Uanga pineqarama tassani naatsunnguamik akisinnaavunga. Uanga nammineq nalunngilarsi sooq Siumuminngaanniit tunuarnikuunersunga. Uanga akuerisinnaannginnakku borgmesterinngortussatut inissinneqartoq. Taamaattumik nammineerlunga partiimiit tunuarnikuuvunga. Taava taassuma kingorna partiit nammineerluni tunuartitsinerat kinguneranik ikinnerusseqalernikuupput uangalu amerlanerusseqalerluta. Taanna ilumoortuuvoq, taannalu aamma tunngavigalugu amerlanerusseqarnerput ingerlannikuuarput ukiut sisamat kommunimut tamanut innuttaasunillu iluaqutaasumik. Qujanaq. Taava maannakkut maani Ilulissani atuarfik Mathias Stockiminngaanniit Avannaata Kommuniani qineqqusaartitsineq naggaserlugu Erik Lange aamma akissuteqartussaammat, qanoq illit uani akissuteqarusuppit? Aap, soorunami nalinginnaasuusarpoq kommunimut qinersinermi aamma kommunimut qinersinermi qilingaanerpaaq borgmesterinngortarnera taanna qaatuussaraarpoq qangarsuarli aamma eqqaamasaraluutigut qanoq inissittoqartarnera. Kisianni uani massakkut qinersivimmi kingullermi borgmesterinngortitsisimaneq aalisarnermik piniarnermillu inuussutissarsiutilinnut assorujussuaq kinguariaataavoq, aamma aatsaannguaq tusarpara sanaartornermi assorujussuaq uninngatitsisoq. Kusananngilaq. Erik Lange, taava illit taaneqarnerpaaq partiinit arlaannik suleqateqassaaq? Taaneqarnerpaaq tamatigut borgmesteriusertussaavoq, taamaattumik aamma massakkut qinersinermut neriuppunga taaneqarnerpaaq innuttaasut aalajangaat ataqqillugu qinigaasut aalajangerumaartut. Massakkut oqartoqassanngilaq taamaalisoortugummiuna aamma. Erik Lange, qujanaq Qullerminngaanniit. Taava tassa maanna Avannaata Kommuniani Ilimanaminngaanniit siorapaluk tikillugu kommunalbestyrelsimi inissat pillugit qineqqusaartitsineq Ilulissani atuarfik Mathias Stockimi pisoq naggasernialissavarput. Unnuk manna aallartikkatta uanngaanniit minutsimik ataatsimik aallarniinissamut periarfissaqartoqarnikuuvoq, taava makitsineq malillugu maannakkut tulleriinnerisa Muminganinngaanniit aallartissuugut. Kingulliulluni maannakkut naggasiilluni oqaaseqartoq siulleq Qullermiit Erik Lange, takanna, minutsi aallartippoq. Qujanaq. Sakkortuvoq pikkunarlunilu Avannaata Kommuniani kisimiilluni kommunimut qinigassanngortinneq. Kisianni nalunngilara sunarpiaq pillugu kommunimut qinigassanngortillunga. Uummateqarfigisorujussuuakka aalisartut piniartullu, taakkualu ukiuni kingullerni pingaartumik sisamani atukkamikku assorujussuaq kinguariartut takusinnaavarput malugalugulu innuttaasut tamatta. Aamma taanna aatsaannguaq immaqa oqaluuserisatsinnut attuumassuteqalaalaannguarsinnaavoq. Taamaattumik assorujussuaq qujavunga innuttaasunut aamma taamatut periarfissinneqarninnut tikilluaqqusaasutut misigisinnaagama naak Avannaani Qullermik kisimiikkaluarlunga. Taamaattumik aprilip aallaqqaataani aallaqqaasiininni oqarnittut salloqittarnera qinissavassinga. Aap, Erik Lange. Qujanaq. Qujanaq salloqittaavimmi qinersinissamut oqaatsinnut. Siumuminngaanniit minutsi ataaseq aallartippoq, takanna. Uunga aamma Siumuminngaanniit qujavugut najuttunut isiginnaartunullu. Kinguaagut pitsaasumik qimatsivigerusuppagut, oqaluttuarisaaneq allanngortikkusupparput. Siumumiit ilaseraatsigit siunissaq ornitarput atugarissaarfigilersikkusullugu. Inuusuttagut inuussutissarsiornikkut eqeersimaartunngortikkumavagut. Inissiat initaaqqaartussanut akimikkut tulluartut pilersitsigit. Nunaqarfinni illoqarfinnilu imeq kuuffeqarnerlu ineriartortitsigu. Innuttaasut aningaasaliinikkut sumiikkaluaraanni periarfissinneqarnissaat aqqutissiuutsigu mittarfissuartaalerpugummi. Takornariaqarneq avataaniit tatineqassanngilaq. Kommunitta atugarissaarnissamut ajaappiarissappagu kommunitsinnut tamarluinnarmik akileraassapput. Meeqqat inuusuttullu eqqarsartaatsikkut tatitussutsikkullu nikittorsartigit atuarfimmi aallartittumik ilinniartitsisunut oqilisaassisumik. Inulerisut atorfissaqartitagut atugarissaarnerulersitsigit. Inulerisut ulluinnarni sulinerminni atugaat oqilisartigit. Imaani inuussutissarsiortut tunniussaqareersut utertitsivigitigit. Qujanarujussuaq, unnuk manna. Taava tulliuppoq Atassummiit Aqqalu Jeremiassen, takanna. Asasakka kommuneqatikka Atassumminngaanniit arfineq-pingasuulluta sassarpugut, Qaanaaminngaanniit Ilulissat tikillugu sassartitaarluta. Naak amerlanerpaanngikkaluarluta anguniagaqartarnerput ilisarnaatigaarput, minnerunngitsumillu timitaliisinnaassusimmik oqaluttarnerput aamma ilisarnaatigalugu nilliaannanngikkaluarluta anguniakkagut pimooruttarpagut. Aamma suleqatigiinnermi sutigut tamatigut atassutaassaqqaarpugut, atassuteqartillugumi suleqatigiinneq pitsaanerusuaannarmat. Inuk qitiutillugu sulissuugut, innuttaasut qitiutillugit sullikkutsigit inuiaqatigiinni angusassagut pitsaanerujuaannarput, imaassanngilarmi allaffik qitiussasoq, inuk qitiussooq, aamma Atassut tassani piareersimavoq suleqataaqqinnissamut, sorpassuit qulequttat taakkartorneqarsinnaagaluarput, pingaarnerli unaavoq, innuttaasuugut una qanoq ataatsimoorluta suleqatigiilluta ingerlariaqqinniartugut, ataasiinnaammi kialluunniit kommuni aqussinnaanngilaa, suleqatigiinnerup nukittuup kisimi kommuni kivissinnaammagu, taamaattumik eqqaamagitigut salloqittaavimmi apriilip aallaqqaataani Atassut eqqaamaniarisiuk sassartitarpaalunnguarpoq, tassa Atassut aamma siuttuukuttoorsinnaavunga. Qujanaq. Atassumminngaanniit Aqqalu Jeremiassen, qujanaq. Taava maannakkut tullinnguupput Inuit Ataqatigiinninngaanniit Mikissuk Thomassen, takanna. Qujanaq najuuttunut taavalu TV-kkut attaveqaatit atorlugit malinnaasunut. Assigiinngisitaartuunerput ataqqissavarput, taavalu isummersinnaanerput aamma assigiinngitsunik ataqqissavarput, suleqatigiissinnaaneq tamatta pisariaqartipparput. Kommunerput annertoorujussuuvoq, nunaqarfeqarput aamma amerlasoorujussuarnik. Taakkuupput aamma kivitseqataasussat. Taakkuuppullu aamma akisussaaffimmi annertuumik tunineqartussat. Qaanaaminngaanniit aamma qineqqusaartitaqarpugut maanga tikillugu, inuit arfineq-pingasuuvugut Inuit Ataqatigiit qinigassanngortitai kommunimut. Taamalu aatsaat ilannguttamagigit aatsaat Qaanaami pisariaqartikkatsigu torrorneqarniggarput, kinaassuserput luinnarnilu atukkaavat aatsaat ilungersunartut, horruuteqqittariaqartigit, taamaammat kinaassuseqarnerput kulturimik aatsitatsinerput aatsaat taanna illersorneqartariaqaruni apriilip aallaqqaataani qinersiarluarlugu tamassi. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Mikissuk Thomassen naggasiilluni oqaaseqareermat maannakkut Naleqqaminngaanniit Jens Napaattooq, takanna. Qujanaq. Ja, asa, uanga aamma sumiorpalulaariarlanga ila. Tassa Qaanaamiit aamma uagut Kujataanut inoqarfiit, illoqarfiit sisamat, nunaqarfiit 21, akisussaaffik maannaanngitsuuvoq. Uanga Naleqqami peqataalerpugut karsi imaarussimasoq qineqqusaarlutik suliarisimagaat. Taavalu aningaasarparujorujussuit, aningaasarparujussuit, utoqqatsernerput akunnattoornalaarami minutsiinnaq. Taamaammat qaangiuttuulaassagama neriuppunga. Aningaasarparujussuit amigaraluartut corona aqqusaaraluarlugu maannakkut tunniuttussanngorparput 130 millioner aningaasartalik. Taamaammat inoqarfiit eqqarsaatigalugit inissisimanissatsinnut kingullermik borgmesteri 0 pointilernikuugakku maannakkut 10 point. Taamaammat alloriaqqinnissaq Uummannarmiut unnummut peqataanngitsut assaa uggornat uummammiorpassuaqartut aamma nalunnginnatsigit ilaa. Uummannap aamma oqallinnissaq uummarinnerunissaanut neriuppunga radiumi periarfissikkumaaraat aamma tusaaneqartariaqarpoq kommuneqatigut. Qinersilluarisi, Naleqqap 19-inik sassartitsivoq. Naleqqaminngaanniit Jens Napaattooq qujanaq, taava Demokraatiniit Palle Jeremiassen takanna. Suleqatikka aamma ilissi 0 pointernikuugassi kingullermik tamassi 10 pointerpassi. Unnummut qineqqusaaqatikkalu oqallinnermut nuannersumut Demokraatiniit peqataasinnaagatta qujarusuppugut. Demokraatiniit qineqqusaaruterpassuaqarpugut. Immikkut taarusuppara innuttaasup suliffeqarfiulluunniit kiffaanngissuseqarluni imminullu napatilluni ingerlanera ukiut tulliuttut Demokraatiniit illersorlugu nukittorsartuassagatsigu. Piffissaq ornitarput pissanganarluinnartoq aamma taarusuppara. Avannaani mittarfissuartaalerpugut, aappaagumiit Avannaani inuunerput allanngortussaavoq. Demokraatiniit sassarpugut siunissami ornitatsinni qulakkeerumallutigu Avannaata Kommuniani innuttaasut ineriartornermi sutigut tamatigut peqataatinneqarnissaat. Demokraatinut taasineq ataatsimoornermik aqutsinermillu sangujoraanngitsumik peqataatitsinermik innuttaasut qalipaataat apeqqutaatinnagu qulakkeerinnernerussooq. Qinersilluarisi unnummut qujanaq. Demokraatininngaanniit Palle Jeremiassen qujanaq. Taamaasilluta qinersisartunik Ilulissani ataatsimiisitsinerput naammassivarput. Kommunalbestyrelsinut KNR TV-mi radiomilu qineqqusaartitsineq tulleq Aasiaat Katersortarfiani sapaatiuppat nalunaaqutaq pingasunut aallartissaaq. Tusarnaartut maani inersuarmi najuuttut taavalu aamma isiginnaarutikkut malinnaasut qujanaq unnuk manna malinnaaqataagassi. Sapaatip akunnera naanersiorluarisiuk.